Okay. Ni Lula, ni Mem, ni Milma, ay ni Loben. Kurang. Ay shit. Pero sino pa yung may sama? Kurang na ako. Lula, Mimi, ay ni Mem. Mimi. Lola, Mimi, Wilmar, Marco. Oh. Inyam. Oh, kurang. Nagkurang. Ang kurang. Ta. Lula. M. Mimi. Wilmar, Marco. Milma. Marco. Oh, di ba? Inyam to. Lula. Kumanan. Mura ka? Lula. MM. Mimi. Milma. Marco. Oh. Di ba 5 lang? Di ba 5? Di ba 5 lang? Yaman, papok. Di ba 5 lang? 5 tayo lang dito eh. Oh. Diba nga eh, awalan. Mas para kanya. Bagi. Yeah. Yun, yun yan. Yeah. So, inikakdiyan. Pagkatapos, isama na. Pagkatapos,